Ma, I understand. Ma n paɣiya pam a ni tɛhi ti gbahi yɛtɔɣ shɛli maa m paɣiya pam amaa m mali laamba to ni kuli yɛli ni laamba maa n yi kpɛrila beni mini o niŋ niŋgbuna ni tab pam ti chaŋ ti pili mini o saawara. Ma, kaman koni maa n-lɛbi o. Ma, afọ ma ba ka nwa ahụ. Hey, sister Maria! Imi mata hare. Brother, afọ mi la ya ma. Ma ye o. Naam. Yadda yi niŋ ka di a yi niŋ a ti zoma a zoma shawara ye radio bapirinima maa be tiŋkpaŋ maa o dabisili zaŋ a chaŋ ka a ti leei tuhi ba. Mali da zaa so di ku nyɛ binshɛɣu kam zaa sa ni chaŋ ni chaŋ. To to. To. Ni kamina ni bɛ na ti gbaai saawara shɛli zaŋ kpa n suhupiɛlli polo. Sɔŋa ka sa chaŋ ma Samata mini o bihi maa sani nti po ba, ka o yɛli ma ni bɛ ni di saha ka bɛ ni ti bɔhiri taba pam, ka bɛ ma nim niŋgbuna ni taba, bɛ ni di saha ni naa niŋ o bikpɛm sani maa m-piɛli. N yɛli ba laa ka n lihi ka di ŋmanila n viɛla. Domi man sani bi bɔri ni niŋ bia maa amiliya. Zuɣu ka kana ti maa saawara nya. Domi di ŋmanila bihi maa mini ba kpɛli niŋ niŋgbuna ni taba. Ŋɔ ka a kana ni a ti mali ma shaawara n-yɛli ma. A yɛn pun saɣi ti ka kanna ni a ti mali ma shaawara. Domi a kana ŋɔ maa yɛtɔɣa buyi ka a zaŋ sɔŋ ma. A yɛli ma ni o di bɔri ni a niŋ o bikpɛm sani maa amiliya. N lahi yɛli ni nyɛ n yuya ni a di niŋ o amiliya. Sali a ni ku di. Iin, di niŋ o amiliya. M bɛn saɣi ka a niŋ bia maa amiliya n-kpɛhi nayili ŋɔ. Hal di yi nyɛla sokam zaa sa ka a yɛn niŋ amiliya, n wumya, amaa lala bia maa ŋuna, n ku saɣi ka o kpe nayili ŋɔ. A ku saɣi ka n niŋ Radia amiliya kpe nayili ŋɔ? Ɛɛn, n ku saɣi. Ma ti suhuri zom Naawuni, a ni na ʒini yɛli ma ni a bɔrila a suhupiɛlli bini ka mɔŋ a. Dali maa boo? Bee wula ka a ti yɛn bo lala bini maa ka n yɛl a m bi bɔri li, m bi bɔri lala bia maa ka a bɔri ni a yɛli ma kaman dee a niŋdila ŋɔ tiri ma ka niŋ ŋɔ tiri di tam a suhu bi piɛla. A niŋdi li mi ka di ka so maa ni boo? Eh? Di tam a yi ka suhupiɛlli ka dari li maa. Man ni ku yɛla shɛm m-bala. N ni ku yɛn yɛ bimpiɛlli maa, bimpiɛlli maa ka m bɔra. A ni bɔra yin cham ti zaŋ binshɛɣu na yili ŋɔ, di so ni lala bia maa. N ni ku yɛ bia maa bee n-kpe na yili ŋɔ bee n-kpe na yili ŋɔ. Ma, n ku chɛ ka a saɣim suhupiɛlli. Ti ni nyɛ ŋarima kpam nyɛ n doo shɛm. Na piriba. Na dabayi. Na. Na. Ka tiŋkani. Tamale. What? Ba ni chaŋ Tamale yuya. N tiɛha Tamale da kpɛɣu saŋ kuli malibu ni ka n chaŋ Tamale hali ni zuŋɔ. Man bi lahi yi Tamale. Ma alaafee? Alaafee. Ma paɣaba baŋ ti yɔɣɔ. Mani bɛ Radia. Ŋuni? Radia. Halima mi bɔŋɔ. Radia. Mo baŋya. Ai, n ma Samata bihi. Samata. A bɛ sa yi dabbali. Yi tumdi kpe yili maa. Domin ni yɛ yi tumdi kpe yili maa, man bi mi paɣa so ka o yuli booni Samata, bɛ ti yɛri o dɔɣi bia ka o yuli booni Radia. Di zuɣu so yɛ shɛli ka yɛn chaŋ ka zaŋ n kpɛna yili ŋɔ. A ti tiri yili ŋɔ. Mani, a ba kuli nyɛ ma. Ba kpira zom Naawuni. Alaafee ŋuna. Alaafee ba kpira zom Naawuni. Ayi man bi miya. Ba kpira zom Naawuni. N bɔŋɔ mi ka yi ni n zaŋ o na, n ni zaŋ o chaŋ m banim sani ka n zaŋ o na maa. A kam mini daaliba kam suhirimi ni a yiɣisina ka ti nyɛ ʒishee n-nyɛ shɛli polo chani ti paɣi ya. Dinzuɣu ka n zaŋ o na ni o kana ti ba maa. A mi kɔŋko n-kpalim ti banim maa. A ko n-kpalim ya n-kpalim ti ba. Di zuɣu ka n zaŋ o na maa, m ba pira, zom Naawuni. Zom Naawuni, m ba pira. M ba pira, zom Naawuni. Ni di baŋya, n naai yɛn baŋya, di bi tu ni musulimi yɛma di bi tu ni n zaŋ so daamaana lɛbi n daamaana. Di zuɣu m bi miya ba yili, m bi mi ni ma yili. Di zuɣu na yimiya, yi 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 ni lihi viɛnyɛliŋga yi ni baŋ yi ba piri maa yiŋa. Nyama wumiya n seya n na chaŋ boli ba piri maa shee ni n miya n naan yɛn miya amaa ni o miya maa di bi tu ni yɛn ni miya n chɛfiri Ka chaŋ bo yi bani maa shee bee ka chaŋ bo a ba maa shee maa bi mi n bi mi ya ba yi n bi mi ya ma yi n jɛri Isma, Isma, it's okay. Isma, Isma. Isma, Isma. Raja, it's okay, it's okay, it's okay. Let's go. Teacher, teacher, Isma, Isma. Isma, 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 Isma. Halima, Isma. Isma, Isma, Isma. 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 A zaŋ ya chama. To a yɛn ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, dini n-niŋ maa, a bɔrɔ bahi zaɣisi ka zaŋ bia maa chaŋ tiŋkpaŋ maa ni bɛ ti goog o. Eh? Wula ka Sadiq tibili kpɛm lala? Bulla ka o lee bɔra ni n yɛl o. Ni n neer o nini n yɛl o yɛtɔɣ shɛm ŋɔ maa zaa o zaɣisiya. Eh? Tɔ, n daa yɛla, eh, ti ni daa zɔri shɛli maa, dini yɛn niŋ maa. Ka chɛ fali maa din pirimi naa maa. Nyama, yi shɛli o ni zaŋ ba chaŋ ti niŋ maa, lala yili maa o daa ŋmɛli mi ka zaŋ a yuli niŋ. O daa ka a ti deei di gbana, man mi o ni zaŋ chaŋ o ti niŋ binshɛɣu. Ka chɛ o yɛli ma ni o bɔri ni a ti niŋ amiliya a duu yibu dali, ka o zaŋ lala yili maa ti a mini a yidana. Dinzuɣu ka a ti deei yili maa gbana. Yili dini, amaa ka bɛ ni be shɛli. Bɛ ni ku be shɛli ni mi o ka a ti deei di gbana. Niriba mi o yɛn niŋ li shɛm. Kaman dee Rason a ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa nyin di yɛri lala yili maa. A nya lala yili maa bɔrɔ ni tindili ni kpari lɛb o ni. A man ni yɛn yɛli shɛm nyamiya, Shee ku yiɣisimi zaŋ ka amiliya ŋɔ maa bi niŋ, ka chɛ ŋun deei wali n-zaŋ bia maa kuna dundɔŋ maa ni, fani maa din naami maa. A nya bɔrɔ ni atɛnti ni o yɛn niŋla amiliya, amiliya maa dali o kani bia maa gba kani. Lala ka n yɛn niŋ maa, yi chaŋ ka bɛ baŋ ni n nini kuui gari. Yɛli dini. Ka di mali shɛm ni yɛla maa ka paai yiɣisimi zani ya. O ni chaŋ tiŋkpaŋ ŋɔ, so bi mi o ni chaŋ ti gbaai shɛm zaŋ kuna nimaani. A ni tiri zamaatu MTV m-bɔŋɔ lahabali shɛli din kpɛna ti TV station ŋɔ zuɣu m-bɔŋɔ ti tuduna ŋɔ yaɣili ŋɔ bɛ ni booni banki shɛli NIB la di tumtumdi ŋun yuli booni Mr. Sadiq la bɛ daa accountant ŋuni n-kpuɣi laɣa zuɣa ka di dam banki maa ni pam ka pirinsi bɔri Mr. Sadiq shee vihigu mi wuhiya ni Mr. Sadiq n-kpuɣi lala laɣiri ŋɔ o mi zo m-barigi to nyin ninvuɣ so ŋun nyɛ Mr. Sadiq nyin kpaŋ maa maŋa m-boli pirinsi ka bɛ ti kpɛhi Mr. Sadiq nuu ni to lahabali shɛli yi lahi kpɛna ti TV station ŋɔ zuɣu ti ni zaŋ li ti salo. Maisha, a try o line maa. Bana try. Oi. Oi. Asiba ŋɔ n chani tuma ni wula ka o yɛli? Zaŋmiya suɣili di nyɛla o bela shɛli kam n-dihi tabili ni o ka o yɛli ma o ni be shɛli polo. Yi ni niŋdi shɛm maa di ŋmanila o kpimi, o mi bi kpi. Di zaa kuli nyɛla din yina news ni lala. Ti na bi mi o ni be shɛm polo. Ɛɛn but yi kuhiri lala ŋɔ maa di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli lan pahila di zuɣu. Ɛɛn zaŋmiya suɣili n mi ni ɛɛn o bela hali ya. Di nyɛla hali ka wula mi o ni kooli ma n yɛli ma o ni be shɛm polo. M mi wum lahabali kam ni lahi chɛ ni yi baŋ ni o bɛ ŋɔ. Ka di kuhiri ya. Ni a yɛli shɛm. Yi kɔɔli ma na yɛli shɛm kam ni chɛ ka a baŋ. M duuma Naawuni ka chɛ m bi tum so taali. M paari n duuma Naawuni dama m bi tum so taali. Man bi di ayo, ayo ku ti maani. Man bi di ayo, ayo ku ti maani. Dunia ŋɔ puuni, ayo ku ti maani. Dunia ŋɔ puuni, ayo ku ti maani. Dunia ŋɔ puuni, ku ti maani. Dunia ŋɔ puuni, ayo ku ti maani. Dunia bɔmbɔŋɔ, ka ti lahi je taba ŋɔ. Dunia bɔmbɔŋɔ, ka ti lahi je taba ŋɔ. A niŋ din viɛla, zaɣ biɛri ti nya samyo. A niŋ din viɛla, zaɣ biɛri nya samyo. Di din bila, biri bee bɔrdim nyɛ ti chandi. Tɔɣima Naawuni yiko pumpumpuŋ ni pili kɔbili bi ku siliga. Sadiq! Bɛ je so, ka je ba zaa tooi landa. Sadiq! Koloma. N di wahala pam ti naan baŋ kpɛ o ka sa ka o ka tiŋ laa ka a kana ti bɛni Sɔmi yiŋ bɛ wula na na sɔmi tam Rajia ti pahi Halima bɛ o mali alaafee bɛ zaa mali alaafee ka ma bɛ wula o mali alaafee zuɣu dibaayi ka n zahim la zahimli di bi niŋ ma nyaɣisim kamani wula n zahimdi zahimli ka di ŋmanila m ma kpɛla fitina ni o ku yɛrila piɛli faam maa ka n yɛrigiri n niriba Naawuni zuɣu di muɣisi ma pam. Oh, yihim la a suhu ni ka chɛ ka laa n-nyɛ li domin o mali shɛli ni ʒiya ŋɔ binshɛɣu n-kani ka o bɔri ka m bi niŋ ti o pirinla daba ayi ŋɔ ni biɛhigu maa ni ku maa mi expenses ni ku pahi maa doole din damma so daba ayi ŋɔ maa ni ka o complainiri o shikuru fees ka n na bi tooi nya li ti o hali n daa chaŋ ti puhi m ma Samata mini o bihi o gba laa n daa bala bɛ daa ku complainiri mi ka n daa yaba ya bi zo n suɣi din nyɛ shɛli kam ka di kana ti nyaba yaha tɛha n lahi chaŋ ti nyaba ka a call maa kana maa ka yɛn chɛ ka n dii kana kpɛ ŋɔ tɛha di ku beni m-bala ka chɛ yɛltɔɣa shɛli Maisha Radia oh yeah oh bɛ sɔŋ Naawuni zuɣu amaana n-nyɛ li ma gba dini maa timsi o o school maa bee o binchɛri shɛli o ni bɔra timsi o ka a dari ti o in amount kam zaa bɛ ku request a Ka taali maa mi ŋɔ ka yɛltɔɣa shɛli din nyɛli zaŋ ti ma ba ni ku yɛla maa maa a pun bi mali bini shɛli zali ka di ti ku libiga a mi doole din kpiya. N je ni n deei maa mi polimbihi maa yɛltɔɣa. Di chani shɛli polo kam bɛ doli ma mi. A ka kanna naan ʒi m-bɔri M paari n Duuma Naawuni ka chɛ m Lɔya maa sa call ma sɔhi ma ka n yɛl o yo o call a. Eh, o boli ma tiha n yɛl o yɛli n nyɛ o zuŋɔ so ni ku yi kpɛ ŋɔ n paai taba la shee ka yɛn di nyɛ shɛm ka maa na Dunia ŋɔ puuni ayoko ti maani dunia ŋɔ puuni ayoko ti maani dunia ŋɔ puuni dugu ti maani dunia ŋɔ puuni ayoko ti maani dunia bɔnbɔŋɔ ka ti lahi je taba ŋɔ dunia bɔnbɔŋɔ ka ti lahi je taba ŋɔ a niŋ din viɛla zaɣ biɛri ti nya samyo a niŋ din viɛla zaɣ biɛri nya samyo di dimbila biri bi bɔndim nyɛ ti chandi tɔɣima Naawuni yiko kpuŋkpuŋ ni bi kɔbili bi siliga bi je jo ka jo pa saa zuɣu n-landa. Ya, wula. N kpa ʒɛrim naani. A kpa ʒɛrim naa ka a kana ti yɛli ma ni n niŋ bo kpa ʒɛrim a la n ku nya kpa ʒɛrim nyama a biɛli maa ni poogi a poori shɛli maa man ku tooi niŋli hoo Bimbilifu kam a kana ti yɛl o ka o niŋ ti a, zuŋɔ daba ayi laa ka a ku zaŋ lala shintɔɣani maa n-ku zaŋ doli ma, ka n yɛl a, a bin chahichahichahi suhibu ŋɔ maa bee bin chahichahi dabu ŋɔ maa yim di yɛla ni. Ka a beli n-lan su yili ŋɔ ka ti beni maa oo. So a ni baligi lala binyɛra maa, nyin baligim li bee ka a ku yi di ni zaa. Kpa ʒiɛrim ka a kanna ti yɛri ma ni n niŋ bo. M kpam, n kala kpam. A lan nya kpam ka a ku tooi da, to a ku tooi da a ka dagɔrili. A mini yɛli yɛtɔɣ shɛli kaman ka di dibindi maa, kaman di ku ŋubi n-tiri ma. Kpa ʒiɛri n-ku nyɛ a la ka a ku tooi da kpam. Nyini n-ku tum tuun shɛli dundɔŋ ŋɔ ni bee pɔh a tuma a ku tum, yi pɔh a tuma a ku tum, ka di ku nyɛla biɛɣu ku neegi laɣ ŋubili ŋɔ n-ku nyɛli, m bɔrila ŋ-ŋɔ, n dala ŋ-ŋɔ, m bɔrila ŋ-ŋɔ, wula? To nyama chaɣ n zaŋ warning ŋɔ ti a, a nya dundɔŋ ŋɔ ni, whosoever yi lan pɔh a tuma ka a zaɣisi, dindali a ni nya n sabila m bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. Domin a ku tooi beni ka ti puhiri a tuma ka a ni a ku tum. Yi puhi a tuma a ku tum, ka bo ka a bɔra? Eh? Dama n ku tooi da kpam maa limsi o luɣu. Kpam nyɛ a la. A ʒiɛm nyin paɣisara ʒiɛm a ni zaya shɛm, ka a ku tooi ku da kpam. To a ku tooi da, a yɛn ni a ka laɣiri a ka da gɔrili ŋun yɛn da n-ti a. Biɛɣu ni yi neei ka a mali shili yi n-kpɛna n-yi n-kpɛna maa yaɣa chana. Ka bɛ mi ka m be school. Maa mi ka n chanila school m bi niŋdi binshɛɣu. Lala so mi daŋ kpam maa ti ma ŋɔ. N ku da. Chama nalagam kpe ka chama. Bra so mi daŋ kpam maa ti ma ho. Yɛn ku da wula. A bi da kpam maa n biɛli ni kuna yɛn yɛl o mi. O ni kuna yɛn yɛl o mi yɛn yɛlimi ni a da kpam ti ma ka a zaŋ.